Heilar Jesús. Mér langaði svolítið að halda áfram og tala pínlítið Jósef. Skrítið hljóð í mér? Ég upplifði svolítið skrítið hljóð. Ég haldi bara mikrofónum. 1, 2. Ég haldi bara mikrofónum. Halleluja. Mér langaði svo að halda þess áfram með Jósef. Mér finnst þetta svo mögnu frásögn og sagan af Jósef, hún talar ótrúlega mikið inn í líf okkar allra. Við getum með einhverjum hætti sett okkur í þessi spor sem að Jósef var í. Ég veit ekki með ykkur en ég allavega, ég geta og við förum öll í gegnum einhverja kringumstæður og erfiðleika en þrátt fyrir það þá er Guð með. Hann er með okkur. Má ég heyra amen. Halleluja. Og eins og ég segi, þessi frásögn hefur talað svo sterkt inn í mitt líf og hefur bara fengið mig til að hugsa, þú veist, hvað Guð er í rauninni máttur og hvað hann er stórkostlegur og hvað hann er mikill og hvað hann elskar okkur og hvað hann hefur alltaf í gegnum allar kringumstæður áætlun til heilla en ekki til óhamingju. Jafnvel þótt að líti ekki þannig út, vinir, og stundum í rauninni lítur það bara alls ekki þannig út. Og við bara byrjum, hvað er að frétta? Hvað er að gerast? En hann er samt með áætlun til heilla. Hann elskar okkur. Og ég veit ekki með ykkur en ég finn svo ótrúlega mikið núna á þessum tíma, á þessum sérstöku tímum sem við lifum á. Ég finn svo vel kærleika Guðs og ég finn svo vel hvernig Guð er einhvern veginn að setja í gang áætlun sína. Og mér finnst þetta svo mikilvægur tímar sem við lifum á. Og Jósef var einn af 12 bræðrum, hann var yngstur þegar þarna komið við sögu. Hann var eftirlæti pabba síns og bara það hefur örugglega skapað gremju í kringum hann. Bara það hefur örugglega fengið systkina eða bræður hans til þess að vera nokkuð pirraður og við sjáum það. Við sjáum það þegar við lesum ritningarnar. Og mér langar að byrja því að fara bara í 1. Mósebók, aðeins í draumana. Nei. Og það stendur sjá, hann er þetta fyrsti draumurinn sem að Jósef fékk og Jósef var ekkert rosalega vís drengur á þessum tímapunkti. Drottinn gefur honum drauma og í staði þess að melta með sér einhvern veginn, byrju drottinn hvað er að spá með þessum draumum, þá sýndar henni, bara skort og visku. Og hérna er hann að segja bræðrum sínum, sem by the way, hata hann, þola hann ekki, hann er eftirlæti pabba síns, hann er alveg uppáhaldið, hann er upp á einhvern stalli, hann er yngstur, það er rosalega mikið látið með hann fekk flottan kyrtil hjá pabba sínum og þegar þarna komið sögu, ég meina Móse, það getur bara ekki verið annað en hafi vitað af því að hann væri að þeir pirruðust mjög á honum. Og hérna stendur 37:7. Sjá, við vorum að binda korböndin á akrunum og mitt korböndin reisti sig og stóð upprétt. En yðar korböndin skipuðu sér umhverfis og lutu mínu korböndinni. Þá sögðu bræður hans við hann, mynd þú þá verða konungur yfir oss? Mynd þú drottna yfir oss? Og þeir hötu hann enn meir, sakir drauma hans og sakir orða hans. Og þið getið bara ímyndað ykkur bara eftir þennan draum, hvernig andrúmsloftið hefur verið á heimilunum, örugglega frekar þrúgandi. Þú veist, hann að segja, herðu, og þið munið einhvern veginn lagi ykkur fyrir mér, ég mun einhvern veginn ríki yfir ykkur. Og hann dreymdi annan draum. Rosalega mikið spenna á heimilishaldinu, hann dreymdi annan draum. Og í staðinn fyrir aftur að geyma hann með sjálfum sér, íhuga hann og bara byrja drottinn, hvað ert að tala til mín? Hvernig ætlar að, þú veist, merkilegu draumur? Nei, þá fer hann aftur á stað. Og hann, 37:9, en dreymdi hann annan draum og sagði bræðurinn sínum og mælti, sjá, mér hefur enn dreymt draum. Mér þótti sólin, tunglið og 11 stjörnur lúta mér. Og á þessum tími þá var mér þess að pappan sem að ávíta hann og sagði, þú veist, hvað er málið með þig?
En hann sagði föður sínum og bræðurum frá þessu, ávítti faðir hans hann og mælti til hans, hvaða draumar eru þetta sem þið hefur dreymt? Munu vér koma, ég og móðir þín og bræður þínir og lúta til jarðar fyrir þér? Og bræður hans öfundu hann og faðir hans festi þetta í huga sér. Og rétt eins og Dimitri að koma inn á, þá ótrúlega mikilvægt að dreyma drauma. Við höfum Guð hefur gefið ein og sérhverju hérna inni upplifanir, drauma, væntingar til framtíðarinnar sem eru gefnir á Guði. Draumar eitthvað sem að Guð gefur. En við þurfum að sýna visku og draumar þurfum ekki að ná fram að ganga strax á morgun. Og eins og ég segi, draumar eru gefnir á Guði. En við þurfum að varðveita hjart okkar og við þurfum að vita það að áður en draumurinn nær fram að ganga þá þarf Guð að eiga við okkur. Við þurfum að vera karakterar sem að bera uppi blessun Guðs. Og það ferli oft og tíðum, oft dreymum við ung drauma. En ferlið í raunni að gera okkur af þeim manneskjum sem við eigum að vera getur tekið langan tíma, vinir. Og það ferli ekki alltaf þægilegt, né gott. En ferlið enga síður áætlun Guðs til þess að koma okkur á þann stað sem við eigum að vera á, má ég heyra amen. Og við megum ekki óttast ferlið. Ferlið gefið að Guði. Halleluja. Og þið viti hvað orð Guð segir, hann segir, auðmjúkum veitir hann náð. Og þarna Jósef allt annað en auðmjúkur. Þarna Jósef í vanvisku sinni og jafnvel hroka að tróða sínum draumum upp á fjölskyldu sína sem hafði engan skilning fyrir draumunum og báru enga virðingu fyrir því sem að Drottinn hafði sannarlega sett inn í líf Jósef. Jósef var bara kjáni. Hann hafði enga visku að bera og auðmjúkur veitir hann náð. Ferlið þarf að byggja upp auðmýkt hjá okkur. Má ég heyra með? Ég hef fengið spurningu nýverið sem var eitthvað á þessa leið, ef bara Davíð konungur hefði orðið konungur þegar hann var smurður til þess að vera konungur, vá hvað margt hefði gerst þá. Ég ekki sammála því. Vitið það sálmarnir sem að veit okkur líf í dag, þeir eru skrifaðir í ferlinu. Fattiði mig? Ferlinu þegar hann var á leiðinni inn í konungdóminn. Ferlinu þegar hann fór frá A til B, þegar hann varð maðurinn eftir Guðs eigin hjarta. Ferli sem slíkt svo mikilvægt. Ferli gerur okkur að því manneskjum að við getum actually gengið inn í þá köllun sem að við eigum að gera. En einhver hluta vegna þá óttust við svo mikið ferlið. Okkur finnst ferlið óþægilegt. Og hefði Davíð stigið inn í konungdómi þegar hann var bara 15 ára gamall út að gæta sauðana, þá hefði hann ekkert í embættið að gera. Það hefði verið tjón fyrir Davíð að komast þá inn í konungdómin. Og það sama gildur mig og þig, vinir. Ég hitti vinkonu mín daginn, æsku vinkonu mína. Það hafði svo mikil áhrif á mig, hún sagði, Sibba, þú ert önnur manneskja en bara fyrir 10-15 árum síðan. Og vitið það rétt. Hefði ég orðið forstöðumaður í þessari kirkju, eða bara, hefði ég verið að gera hluti fyrir 15 árum síðan sem ég að gera í dag, þá hefði það verið mér til tjóns þá. En það blessun núna. Skiljiði mig. Ferlið þurft að eiga sér stað. Ég hef marga fjörun og sopið. Ég hef upplifað mikla svona dramatíska erfiðleika. En ég hef alltaf valið í þessum erfiðleikum. Ætli ég að leyfa hjarta minna mýkjast fram fyrir Guði? Ætli ég að komast nær því sem hann hefur fyrir mig? Eða ætli ég að herða hjarta mitt? Fattiði mig? Ég kýs að mýkjast við hverja raun. Í dag hef ég mjög mikinn skilning á erfiðleikum og sársauka annara. Hlutur sem ég hafði ekki skilning á fyrir 15 árum síðan, vinir. Vitið út af hverju? Út af því ég hef gengið í gegnum hlutina.
Ég hef upplifað sársauka, ég hef upplifað jafnvel missi og ég hef upplifað jafnvel áföll. Og þessir atburðir hafa breytt mér. Ég önnur manneskja. Og það svo mikilvægt, vinir, að leyfa ferluna eiga sér stað. En að vera ekki bitur. Að halda áfram að elska. Að halda áfram að treysta því. Býtu, ok, ég skil ekki hvað í gangi, en ég trúi því að Guð hafi áætlun. Og mér langar að segja við ykkur, það eitthvað sem þarf að heyra þetta. Guð hefur áætlun. Þú upplifir kannski eins og hafi steikt og skeri. En ferlið ekki búið. Ferlið ekki búið. Það rétt að byrja, má ég heyra amen. Það eitthvað sem þarf að heyra þetta í dag. Þú upplifir bara, býtu, af hverju þurfti ég að fara í gegnum þetta samband? Af hverju þurfti ég að upplifa ofbeldi hér? Af hverju var ég rangindum beittur þarna? Ferlivinir. Ég ekki alltaf að segja að kringumstæðurnar séu sanngjarnar, en við höfum val. Við höfum val. Ætlum við að leyfa Guð að mýkja hjartað? Ætlum við að hafa hjartalag eftir hjarta Guðs? Eða ætlum við að vera hörð? Ætlum við að vera bitur? Ætlum við að vera reið? Ætlum ég ekki að treysta því að Guð hafi sannarlega draum sett hann inn í hjarta mitt? Því hann hefur það, vinir. Draumurinn til staðar og hann mun áfram að ganga. Ferlið býr til karakter. Ferlið gerir það verkum að ég allt í einu karakter sem að get borið upp í blessun Guðs. En valið okkar. Og það svo margir sem að festast í, þú skilur ekki. Ég fór ekki rosalega erfiðan skilnað. Þú getur alveg fest þar. Og kannski hefur verið rangindu beittur og kannski hefur alla rétt á að vera reiður. En það skemmir fyrir þig ferlið. Þá kemstu aldrei á hennar stað þar sem að þú upplifir, já vá, ég var kallaður til að gera þetta. Þetta snýst að sleppa og leyfa Guði. Skiljiði mig. Sleppa tökunum. Treysta því að ferlið sé eitthvað sem Guði gefið. Halleluja. Og allt og margir festast í bitur. Festast í eftirsjá. Festast í þessu bitur, vá, rosalega var þetta æðislega, þarna hefði ég ekki klúður á þessu, að þá væri ég á rosalega góðum stað. Nei, tími Guðs núna. Náð hans ný á hverjum degi. Áætlunin hefur ekki dottið úr gildi. Hún bara rétt að byrja. Ekki láta mistök, erfiðleika eða hvað eina sem þú hafi gert, það sem hefur gerst í fortíðinni, skilgreina hver þú verður í Guði. Það svo mikilvægt. Halt í kærleikann. Halt í fyrirgefninguna. Halleluja. Og með Davíð, vá, hann hafði svo mikla köllun. Enda líka þvílíkt sem einhvern veginn hann upplifði erfiðleikarnir sem að dundu yfir hann, og ég ekki að segja búið ykkur undir hræðilega erfiðleika, ég ekki að tala það þannig. Og það algjörlega, ég trúi því að það tími uppskjöru. Það tími núna að fá frá Guði það sem við höfum verið að sá, og við höfum jafnvel sáð í tárum, en við munum uppskera með gleðisöng. En treystum því hann hafi allt vald í hendi sinni. Ekki festast í einhverju gremju og eftirsjá. Það ekki vilji Guðs fyrir okkar líf. Halleluja. Takk, Jesus. Halleluja. Mér finnst þetta ótrúlega gott. Komir hroki, kemur smán. En hjá lítillátum, það viska. Hvernig kemur lítillæti? Það kemur reynslu. Jósef, hann var seldur í þrældóm. Átti hann skilið? Nei. Var það ósanngjarnt? Alveg klárlega. En hann fór í þrældóm, hann fór inn í hús Pótifars og hann var yfirmaður allra þrælana. Guð hækkaði hann í tegn. Út af því að hjarta hans var rétt. Út af því hann erði ekki. Hann gerði það besta úr kringumstæðunum. Og síðan leið tíminn
kona Pótifars, varð ástfangin af Jósef. Og hún setti dæmi upp þannig, hann bara neitaði henni, nei, kem ekki nálægt þér, kona góð. Og hún var svo reið að hún sakaði henni að hafa reynt að nauðga sér. Og honum var kastað í fangelsi fyrir hlut sem hann hafði alls ekki gert. Var það sanngjarnt? Nei, það var bara alls ekki sanngjarnt. Og þarna þurfti Jósef að dúsa í fangelsi í Egyptalandi, ótrúlega ósanngjarnt. Og allt í einu kemur boð frá Heródes. Nei. Faró, fannst eitthvað skrítið við þetta? Heródes var fjarri góðu gamni. Hann fekk boð frá Faró. Jósef hefði getað sagt, nei. Ég ætla ekki að ráða draum Farós. Ég búin að þola þvílíkt ofbeldi hálfa hans. Ég búin að dúsa í fangelsi í Egyptalandi. Ég búin að fara í gegnum skilnað. Ég búin að upplifa lítillækkun. Fólk hefur verið vond við mig. Nei, ég ætla ekki að gera nokkuð skapaðan hlut. Þú skilur ekki. Ég í fangelsi. Ég búin að missa allt. Ég fjarri fjölskyldu minni. Listin getur verið endalaus. Og hjá mörgum þá höfum við upplifað hluti sem ekki endilega sanngjarnir. En hefði það verið niðurstaðan hjá Jósef, þá hafði hann aldrei gengið inn í þá köllun sem að Guð hafði sannarlega á líf hans. Skiljiði mig? Hann þurfti að læra að sleppa. Hann þurfti að læra að treysta. Hann þurfti að læra, ég ætla bara að halda áfram. Vitið það, vinir, ef einhver hefði ástæð til að vera raunverulega pirraður, þá var það Jósef. Hann hafði alla ástæð í heiminum til að hafa allt á hornum sér. Neita að gera það sem hann var beðinn um. Og það hefði verið bara eðlilegt jafnvel. Hefði hann kosið að þjóna ekki Faró. En nei. Jósef var nefnilega öðruvísi maður. Hann leyfði ferlinu að eiga sér stað. Hann leyfði auðmýktinni að búa sig í hjartans. Viska Guðs var allt í einu orðin hlutskipti hans. Og hann steig fram í það sem hann átti að vera að gera. Og mér finnst það svo magnað. Hugsið ykkur. Þú veist, mörgum ár seinna, hann í svörtustu kringumstæðum og allt í einu kemur eitthvað ljós og Guð tekur hann frá örbirgð. Hann hitti Faró, hann ræður draum hans, hann kemur með tillögur á lausn. Hann kemur með fæðslin í hús Egyptalands, en hann ekki bara það, blessunin sem hann varð fyrir Ísraels líf, fyrir fjölskyldu sína, fyrir fjölskylduna sem kom illa fram með hann. Hún var ómæld. Hefði hann ekki gert sitt, vinir, þá hefði Ísraelsmenn jafnvel bara þurrkast út. En hann var hlýðinn. Og hann upplifði þetta frá Guði og hann tók það. Hugsið ykkur, mér finnst þetta svo ótrúlega mögnuð frásögn. Allt út af því að hann kaus að láta ekki kringumstæðurnar skilgreina sig. Hann kaus að lifa í kærleika, í fyrirgefningu. Og vinir, það val. Það raunverulegt val. Við vorum á rosalega merkilegum fundi hérna í síðustu viku. Demetria hitti stólpana hér í þjónustu, í kirkjunni. Vorum í heimahúsi. Og Demetria var að tala yfir okkur þá mögnuð sín sem hún hefur bæði fyrir þessa kirkju, það sem að Guð hefur gefið henni og bara hvað Drottinn hefur sýnt henni og fyrir þessu landi og hún var að tala það út og hún svona fór að spá og
hún var ofboðslega spádómleg og það sem að gerist það að þegar hún fer að spá að það kvikna gjafirnar hjá öllum hinum í kringum, það myndast andrúmsloft. Allt í einu fóru gjafir að poppa upp og fólk að tjá sig sýnir. Við báðum saman og svo spurðum hvað sér þú? Hvað sér þú? Og það var allir að sjá stórkostlega sýnir. Og sumir voru að segja frá sýnum sem það hafði fyrir Ísland sem að Guð hafi gefið þeim fyrir þó nokkru síðan. Sýnir sem að Guð hafi gefið þeim fyrir þó nokkru síðan. Og allir sem voru þarna inni eiga það sammerkt að hafa farið í gegnum rosalega erfiða kringumstæður. Við höfum öll farið í gegnum rosalega erfiða kringumstæður, bæði persónlega, líka sem kirkja. En það voru allir á einu málum það að við ætlum að horfa til framtíðar. Við ætlum að lifa í kærleikanum. Við ætlum að lifa í fyrirgefningunni. Við ætlum að lifa í gleðinni. Vinir, við ætlum að lifa í gleðinni. Það sem það var. Gott eða slæmt. Núna er núna. Og Guð hefur áætlun fyrir núna. Og ég upplifa svo sterkt einmitt í þessum hóp. Ég hugsa, okkur eru allir vegir færir. Því að við lifum í kærleikanum. Við erum ekki að lifa í beiskju og mér fannst svo magnað, þetta voru gamli draumar. Mamma, þetta voru gamli draumar. Þráin. Munið tréð, munið eldgosið sem fór út allt. Þetta voru gamli draumar. Og hvað er að gerast núna? Þeir eru að eiga sér stað. Guð er núna að gera eitthvað við íslenska þjóð. Ég trúi því, vinir. Ég trúi því að núna sé tækifærið. En aftur, ef við værum ekki í kærleikanum, ef við værum ekki í gleðinni, rétt eins og með Jósef, ef við lærum ekki að sleppa, þá höndlum við heldur ekki það sem að Guð er fyrir okkur núna. Skiljiði mig. Þannig ég vil bara hvetja ykkur hér í dag. Ég vil hvetja ykkur alveg sama hvað þið hafið farið í gegnum. Sanngjarnt eða ósanngjarnt. Sleppiði og treysti Guði. Draumurinn sem hann hefur sett í hjarta ykkar mun ná fram að ganga. Þetta er allt spurning það, erum við tilbúin að leyfa honum að vinna verkið. Og ég veit ekki með ykkur, en ég ætla að fá frá Guði það sem að Guð hefur fyrir mig. Ég er stigin inn í þetta. Þú líka. Þú líka. Þú líka. Það sem að gerðist einu sinni, það gerðist einu sinni. Nú er eitthvað nýtt frá Guði. Og við ætlum að halda í gleðina, við ætlum að halda í kærleikann, má ég heyra með hann. Við ætlum að upplifa og við ætlum að taka frá Guði það sem hann er fyrir okkur. Eru þið tilbúin með mér? Já! Við ætlum að sigra þetta land. Og veitu hvernig við ætlum að gera það? Með kærleika. Við ætlum bara að elska vandræðilega mikið. Við ætlum bara virkilega, við ætlum að sulla frá okkur kærleika, blessun, gleði. Jafnvel þótt að við sem sár eða höfum farið í gegnum einhverja erfiða kringumstæður, skiptir engu máli. Það skilgreinir okkur ekki. Í Jesú nafni. Rísum á fætur.